Geutanyong lé Fatimah, "Wahai Muti'ah, kenapa engkau tak izinin daku masuk ke rumahmu?" Geuseuôt lé Muti'ah, "Fatimah, lôn hana idin bak linto lôn peutamong ureuëng agam nyang kon mahram u rumoh lôn. Hai Muti'ah, aneuëk lôn Hasan mantong ubeuet. Walau mantong ubeuet, nyan aneuëk agam kon mahram lôn." Kok brat beda ngon tanyoe. Muti'ah aneuëk miet gob agam hanjeuet tamong u rumoh. Itanyoe yah-yah aneuëk gob iwoe u rumoh. Udeb lam donya tamita peuet boh ridha. Deungoe beugét. Udeb lam donya mita peuet boh, nyang peurtama mita ridha Allah, peubuet peurintah Allah, keubah larangan Allah. Jak beuet peurintah Allah, seumbahyang peurintah Allah, meujudi larangan Allah, meucewek larangan Allah, meuzina larangan Allah, peungeut gob larangan Allah. Eunteuk lôn jelaskan. Nyang keudua, lam udeb mita ridha gurée. Droeneueh neujak beuet jameun kon na neuék beuet majlis taklim, pakon iéleumé hana meubeukas lam jiwa droen, adab keu gurée cuma teungoh ék beuet. Peulom nyang seumeubeuet nyan leubeh muda mak droen. Na akai droe, ho seumeubeuet, ku Mahdi seupôt aneuëk lé, oi Mahdi aneuëk lé man droe. Yeh that-that tuha umu jeuet droe aneuëk. Lakée meuah. Lakée meuah. Tuha umu jeuet tanyoe iéleumé soe tuha. Tuha aneuëk gob. Nyang ka jeuet ilmu hana barakah. Ék beuet meunyoe-nyoe meulikot kheun, kée kok glak teungku nyan seumeubeuet. Ngon lepon, ngon seubut lepon lé gob. Abah cukup meucab. Nyang ka jeuet iéleumé han tem beureukat. Nyang ka jeuet beuna takzim keu gurée. Ho droeneueh ka teungku-teungku dayah nyang na ék beuet bak teungku nyoe lôn peugah sikrek amanah gurée lôn jameun di Bireuen. Aneuëk, meunyoe jasa gurée hana taboh yum, iéleumé gata neupinah lé Allah. Seuhingga watée neupeugah lé gurée lôn uroe jéh, lôn teuingat keu abah almarhum Abu Keunirée Baroesa, lôn pupok-pupok meunoe geukheun lé gurée lôn jameun, ceurita jameun bak dayah lôn. Na sidroe aneuëk miet i dayah dari glah 1 sampoe glah 7 ibeuet bak gurée A nyan. Tieb malam wali keulas, hingga carông kitab luar biasa. Meuah cakap, iteumé carông murit ngon gurée. Hana mustahil bak Allah carông murit ngon gurée. Jeuet ka han jeuet. Seuhingga bak saboh uroe gurée jih nyan geulewat rot gampông jih. Geupiôh bak keudè kupi nyang na bak gampông jih. Geupeugah bak ureuëng po keudè kupi nyoe, nyoe gampông Teungku Pulan nyang beuet di Pulen nyoe. Tajak kalon siat teungku nyan jeuet, pakon? Tayue jak keunoe tapeugah lôn gurée jih i dayah. Geubeudôh geujak peugah, "Teungku, gurée droen Teungku Pulan." "Ya Allah, beutôi gurée lôn nyan, tapi neutulông peugah siat bak gobnyan. Lôn teungoh lôn peutimang mak sakét, mak lôn stroke, han jeuet lôn keubah sidroe." Lôn lakée meuah neupeugah, geubeudôh po kupi geujak peugah, "Teungku, aneuëk murit droen neupeugah han jeuet ijak ka na teungoh peutimang mak." Oh, gét lah hana peue-peue. Lé geujieb ié geubeudôh beurangkat. Memang beutôi mak sakét. Watée hana treb beuseulang waktu mak nyan meuninggai, lheueh khanduri aneuëk nyoe balek u dayah. Ibeudôh iseumeubeuet lagée biasa. Dikala ditiek peurtanyaan lé murit, sang guru heran keupada diri sendiri, kenapa dia tak mampu menjawabnya pertanyaan. Cék punya cék punya cék, iteumeung weueh até gurée watée geuteubiet. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, hak ureuëng syik ngon hak gurée leubeh rayeuk hak gurée. Lôn ulang, hak ureuëng syik ngon hak gurée leubeh rayeuk hak gurée. Droeneueh bék beungéh, pakon? Droeneueh hanya neuproduk anak, tapi yang membuat jih dia menjadi soleh bukan dirimu, tapi guru. Droeneueh hana mampu neupeugah kotak nyang pasoe asoe lam kotak gurée. Droeneueh hana mampu neupeuseulamat aneuëk bak iéleumé donya, bak apui donya, tapi gurée geupeuturi apui neuraka, maka rayeuk that hak gurée. Nyang keujeuet uroe nyoe ureuëng jak beuet cukôp ramé, malém cukôp le, beureukat han item. Nyoe bukon? Nyang ka lam keudroe. Ureuëng jameun 3 thon, 4 thon geujak beuet beureukat, masya Allah, ureuëng 10 thon jak beuet woe mantong wéng cit. Pih inoe hana ka. Teungku idéh nyoe. Nyang hana keucontoh lé woe gampông. Nyoe lakée meuah ka ukheun teungku kupeugah. Nyoe teungku pakon hana beureukat gara-gara hana takzim keupada nyang keujeuet mak boh yum gurée. Nyang keupeuet neumita, nyang keulhée mita ridha ureuëng syik lagée lôn peugah tanyoe, nyang keupeuet mita ridha lakoe. Hai, i kamoe lheueh meukawen, hana glah ngon ureuëng syik meulom. Mantong syeuruga bak gaki mamak. Teungku, pakon hebat that mak, pakon syeuruga bak mak, pakon hana dapat ayah. Ah, deungoe ureuëng agam, bék cemburu droeneuh pih. Hak mak leubeh rayeuk bak hak ayah. Neujak sidroe ureuëng geutanyong bak Nabi, "Ya Rasul, soe hayeu mak ngon ayah?" "Ummuka." Soe hayeu mak ngon ayah? "Ummuka." Soe hayeu mak ngon ayah? "Ummuka." Soe hayeu mak ngon ayah? "Abuka." Lhée keu mak, saboh keu yah. Lhée mak saboh. Ha, lhée mak saboh. Ha, lhée boh mak saboh. Putra lhée boh bak mak: mengandung, melahirkan, menyusui. Putra saboh bak ayah hanya menafkahi. Muphom? Nyang keujeuet ho nyoe anak muda, teukeudi neuwoe neujok péng keu mak 100, keu ayah 50. Bék beungéh. Keu lôn sidik kabi, keu mak cukôp le-le kabi. Hanjeuet kheun-kheun. Rayeuk hak awak nyoe. Rayeuk awak nyoe. Nyang keujeuet lôn neuk peugah bak droeneuh putra, i kamoe lakoe lheueh meukawen gohlom putôh takzim keu mak. Droeneuh teukeudi kheun lakoe, nyoe meunyoe hana kuwoe lôn rumoh saho bék kajak, adak mak meuninggai hanjeuet teubiet, teutap hanjeuet teubiet. Kok brok lakoe jih hana muphom meucap pih. Nyan hanjeuet kheun. Keujadian masa Nabi. Sidroe ureuëng inong, ikheun lakoe gata bék teubiet i rumoh meunyoe lôn gohlom lôn woe, hingga meuninggai mak sinong nyan hana iteubiet, hingga seumiyueb mak hana iteubiet. Geubeudôh sidroe ureuëng geujak lapor bak Nabi, "Ya Rasul, hina itu perempuan orang tuanya meninggal tak pulang." Kheun Nabi, "Tabayun, ci peunyata, ci hôi ureuëng inong nyan." "Pakon gata hana tawoe mak teuh meuninggai?" "Ya Rasulullah, kon hana ulôn woe, ya Rasul. Tapi suami lôn watée geuteubiet geuamanah bak lôn, bék tateubiet-teubiet i rumoh meunyoe lôn gohlom lôn woe. Lôn patéh amanah suami, ka lôn taát keu lakoe lôn wajéb, ya Rasul." Kheun Nabi, "Tasaddaqta, benar engkau. Gara-gara engkau taat kepada suamimu, orang tuamu masuk syurga." Na hayeue? Na hayeue? Na hayeue awak nyoe? Droen taát keu awak nyoe, mak droen tamong syeuruga. Na hayeue? Na hawa keu syeuruga? Beutôi? Iyup tapak aki awak nyoe. Peue makna syeuruga iyup tapak aki lakoe, peue theun-theun trom bak lakoe? Kon taát takzim keu lakoe. Lôn peugah saboh ceurita, deungoe mi. Peue padub ka? Poh 11. Awai mantong. Gohlom mi kumoe manok pi. Masa Rasulullah geutanyong lé Fatimah, "Ya Rasul, soe ureuëng inong nyang phon tamong syeuruga lheueh geutamong Ummul Mukminin?" Neuseuôt lé Nabi, "Aneuk, na sidroe ureuëng inong tinggai binéh kota Madinah nyang beunama Muti'ah." Fatimah peunasaran, geuwoe u rumoh geulakée idin bak Ali, geuba Hasan keu mahram, geubeudôh geujak keudeh bak rumoh Muti'ah. Trok bak rumoh Muti'ah. "Assalamualaikum," seuôt Muti'ah, "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe, geukalon Fatimah teuseunyum, geukalon aneuk miet agam nyang na bak jaroe Fatimah, geutôb pintoe keumbali, kum geutôb pintoe. Geutanyong lé Fatimah, "Wahai Muti'ah, kenapa engkau tak izinin daku masuk ke rumahmu?" Geuseuôt lé Muti'ah, "Fatimah, lôn hana idin bak linto lôn peutamong ureuëng agam nyang kon mahram u rumoh lôn. Hai Muti'ah, aneuk lôn Hasan mantong ubeuet. Walau mantong ubeuet, nyan aneuk agam kon mahram lôn." Kok brat beda ngon tanyoe nyoe. Muti'ah aneuk miet gob agam hanjeuet tamong u rumoh. Itanyoe yah-yah aneuk gob iwoe u rumoh. Nyan ôk nan beda, bacut-bacut saho sagai. Pane bacut saho nyoe jih hana misé, nyoe misé. Maka geulakée idin lé Muti'ah bak lakoe, singkat cerita, uroe keulhée ataupun keudua geugisa. Watée geugisa Fatimah u rumoh geuduek-duek berbincang-bincang deungon Muti'ah. Dikala teungoh peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, lôn lakée meuáh beuh, nyoe ka cot uroe, lôn gohlom lôn magun, gata bék tawoe, tapreh inoe tapajoh bu inoe." Göt. Beudôh Muti'ah jak bak dapu magun, lheueh magun geuhidang makanan icong meja, keumudian lheueh nyan geujak manoe, geupeulagak droe geubeureutéh lagak. Lagak that jih. Lheueh magun-magun ka lagak, geuduek geupeugah-peugah haba ngon Fatimah. Teungoh peugah-peugah haba ngon Fatimah, linto ka geuwoe, geukeubah Fatimah geuplueng, crung, geuplueng. Geubuka pintoe rot geulakée pahala bak lakoe. Geucok jaroe lakoe, muah, geucok. Geugandeng jaroe lakoe. Noh kan? Gandeng. Ha, geugandeng syedara lakoe, geupeutamong lakoe dalam, geusumanoe, geuboh sabon, geuboh sampo, geulap, geupeusok bajée, geuboh budak, geuboh bajée, geuseugot ôk-ôk lakoe. Na tom peurumoh droeneuh meunan? Teuh stroke na sigoe teuh ibu, masya Allah. Lheueh geusumanoe lakoe, geupeuduek lakoe bak meja makan, geupeuduek lakoe meja makan, kursi nyoe. Hana peue meunan deh. Geupeuduek lakoe meja makan, geuboh bu, geuboh eungkot, geucok irah jaroe, geurah jaroe lakoe, geukheun bak lakoe, "Sayang, cicipi masakan mama." Keumudian lheueh lakoe pajoh bu, geutamong u dalam, geucok sikrek kayée. Geucok sikrek kayée, geujok keu lakoe, "Hai suamiku tercinta, hana seunang até tingkah lôn nyoe ngon kayée nyoe neupoh lôn." "Abu, neuseuôt sikrek, Abu, lôn tanyong." Hana le sikrek lagée entuk teurimong nyoe lom. Meuseu droeneuh, droeneuh meuseu. Hai, pura-pura lé meukoin droeneuh. Meuseu droeneuh meurumpok peurumoh lagée mutiah. Ijak preh pintoe rot, icôm jaroe neuh, alèh nyan dihidang bu, iboh bu, irah jaroe teuh, ipeungon pajoh bu, tiba-tiba lheueh pajoh bu icok kayée yue poh droe, ék tatem poh? Hana haba. Han tapoh bukan? Pakon han tapoh? Kareuna gét akhlak, bèk lé. Man meunyoe lagée awak nyoe nyang kana nyoe. Hana yue poh payah tamoe. Tatawa sabe-sabe tantong na i rumoh. Nyang keujeuet mak meutuwah ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan, lôn tanyong balek malam nyoe, na Hawa jeuet keu asoe syeuruga? Meunyoe Hawa jeuet keu asoe syeuruga, ék neupeugét droen lagée mutiah? Ék, bèk neukheun han ék ilée hai bangai. Insya, kareuna hana cara laén. Watée Nabi geu-Isra Mi'raj, geukalon lé Nabi cukôp jai lam neuraka ureueng inong Jibril. Pakon le that ureueng inong Jibril? Muhammad, nyang keu nyan tamselan umat gata Muhammad. Paleng lamé lam neuraka ureueng inong pakon? Han sanggob dikhadam lakoe. Manyak-manyak meulakoe. Meukawen teucak dulu. Keujeuet beuna ileumèe. Meunyoe meunan mak meutuwah, kiban cara teungku kamoe nak isayang lakoe, nak na pahala bak lakoe? Lôn bi lhèe boh konsep neupeubuet mulai singoh beungoh. Nyan deungoe keunoe. Nyan kok sayang keudroe laju. Nyang peurtama, ureueng inong nyoe beulagak, beutari, harus mampu mempercantik diri secantik-cantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Pakon lakoe droen galak keu inong gob, inong droe hi hantu. Teuguwoe iglé hék, ka puléh hék, meutamah hék geuh. Geupeudôh honda geuh, yub moh. Toh nyan. Pane eungkong, eungkong seulawah ya. Ôk ka lagèe sarimi maté kompor, bajèe meupeuek-peuek ka lagèe ikab lé asèe ya. Aci sigoe beulagak hi, ci neupraktek beumeutuwah lôn, kôb cinta geuh. Meuseu lakoe geuwoe iglé poh 3, iteungoh 3 beuka rapi, ci sigoe. Boh lip, boh budak, beuglowing. Beumeukilat-kilat lé. Hai tem glowing, boh minyeuk makan na glowing. Hana lip, bungong limeng, cok pleue jeuet keu lip. Sôk bajèe beulagak, boh minyeuk wangi, pakèk perhiasan pernak-pernik lom. Lagèe intat dara barô deh. Hab geuwoe lakoe, peudong honda jak peugah, com jaroe lakoe. Muah. Sampoe lakoe dong, "Ayah na hék na ayah." Ham geu-eu cong droe na. Oh, meujak. "Ana ayah, meulagak that ko, lôn preh droe." Ya beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat, lagèe keunan kuku Bima pakèk bajèe ijo. Aku seumangat, strajos. Nyoe aneuk tegoe lakoe meutamah leumbem. Nyang keudua, tugaih ureueng inong beucarông magun. Pakon carông magun? Deungon masakan enak kamoe beutah di rumoh. Ukoran bèk cuma carông ata nyang geupuwoe lakoe, teuh hana geupuwoe sigoe-goe, ék jeuet neuolah beujeuet keu kuah. Teuh lakoe putôh péng, hana péng meusineuk meungon gulèe rumpun hana ngon bloe. Kiban cara tanyoe peurumoh beuteuolah beujeuet keu kuah. Boh-boh timon beujeuet kuah, nyan pucok-pucok keurundong beujeuet kuah, bah. Teuguwoe lakoe cok uroe hana geupuwoe eungkôt, teutap berikan senyuman Pepsodent buat suami. Cok bang kawoe. Keu lakoe meu'ah, dek, boh hana abang puwoe sapeue, abang teunang, adek kok seunang abang tapulang. Walaupun hana puwoe sapeue. Pakon awak meunan, lakoe likot moh meuguwoe dalé. Man cok uroe hana kuah, ayah teunang mamak dah masak, peukuah pucok keurundong teupeuleumah. Iteng lakoe han sakét pruet, ayah keutinggalan banget. Kaméng bak-bak pajoh hana ka sakét pruet. Ya, beucarông magun. Duek sampéng lakoe, peungon lakoe pajoh bu, lakoe nyoe meu, awak nyoe meu. Neuduek sampéng neupeungon lakoe pajoh bu, ya Allah. 10 tahun sudah kita berumah tangga. Ploh thon ayah tameukawen, tapi wajah ayah mantong lagée jameun. Nyan kon bu pingan tok ukab. Nyang keulhée tugaih peurumoh beujeuet cut gaki lakoe. Beumanja ngon lakoe. Bék ban meukawen, nyang ban meukawen sagai. Nyang meusti lagée awak nyang muda-muda nyoe nyang ban-ban meukawen nyan. Nyan ban teubiet meusibuleuen meukawen hana geuwoe telepon malam. "Abang di mana?" "Di keudè Tite." "Abang pulanglah, dek sidroe rumoh." Oh ma eu. Aci na aneuk meudua boh, pat neuh. Bak keudè, neujuhoh inan neujukée sidroe keu rumoh. Adak pajoh bu meunyoe ban meukawen kon cukôp lagak, boh lam talam, lam tabeusi, dang lam kama, meusu pingan tan. Lheueh pajoh bu, bak babah lakoe na bu. "Abang meu'ah adék cok bu." Alah. Aci 6 5 thon, "Bang, ho neujak, Bang?" "Jak keudè." "Abah geusampôh kuto dulo." Kop le bahasa droen beurubah, tai pajoh bu kamoe weueh meu. Akhé jeuet kamoe lakoe nyoe leubeh galak pajoh bu bak warong. Pakon bak warong dipersilahkan. "Mampir, Mas." "Piyoh, Bang, peue bu lôn boh?" Oh, duma, neumohon ingat. Deuh. Teutabah u rumoh, "Ayah, bui turaga. Eungkot lam mari, ilôn kujak bak neujoh. Nyan eungkot lhée krek, sikrek neucok, dua krek neukubah keu sinyak, ai mandum keudroe neuh." Nyak abu kan? Keujeuet mak, beumanja, singoh beungoh lakoe jak keureuja intat beutrok bak Honda, nyang jak ngon moto intat beutrok moto, nyang jak u glé ngon Honda intat cok ngon lakoe. Mah. Ayah hati-hati ya, doa mamak menyertaimu. Nyang keuneuk jak u glé kan trok keudeh huköman Allah dalam tinggai keuh. 25 thon kèe kumeukawen ka, bukan meunoe. Meurakan hantom lagèe nyoe. Han jadeh geujak beumeutuwah lôn rhot geuwoe tingat geupeue keuneuk meuninggai. Beumanja, beumanja, beumanja. Beumanja. Duek-duek i rumoh. Nyan mak kan geuwoe lakoe, neuurot-urot lakoe kôb jai pahala neuh. Urot-urot keu jaroe lakoe balek-balek ngieng meunoe. Latèe nyan, ya Allah. Watèe kumeucewek jameun kôb lagak jaroe nyoe. Nyoe pakon ka lagèe badak le dupông. Teugu kèe lakoe koh. Na tong koh-koh kèe lakoe. Hana. Oh, hai na puna mangai. Koh kèe lakoe kôb jai pahala. Hana ngon koh kèe geupeuduek galang. Dan u kèe lakoe weueh teuh. Itam. Nan tujan lakoe droeneuh gleh u kèe itam teuh geupajoh bu kuah gulèe. Kuah gulèe putéh tapi jeuet keu itam lé pakon oh. Tapi nyang aneh kan lé-lé, ai bukée. Nyang keu inan mangat. Nyang keujeuet neukoh u kèe lakoe, sayang teuh. Nyan mak meutuwah han tamong syeuruga meuhana taát keu lôn peugah bacut malam nyoe sistem membangun rumah tangga. Lôn aneuk miet leubeh tuha droeneuh ngon lôn, tapi berbagi ilmu, share ilmu. Hai. Rumoh tangga hana peuneumeulumpoe sakinah, mawaddah, warahmah tanpa ilmu agama. Sayyidina Imam Ghazali mengatakan, "Ad-dinu asun wa sultanu harisun." Agama pondasi. Apapun bangunan yang kita bangun tanpa pondasi yang kokoh, tak bertahan itu bangunan. Membangun bangunan rumah tangga, membangun rumah tangga yang indah, mesti pondasi agama. Lakoe nyang na agama, peurumoh nyang na agama. Dikala sama-sama na agama, timoh rasa pengerti. Lakoe mengerti peurumoh, peurumoh mengerti lakoe. Beuna pengertian Abu, nyoe lôn peugah bak droeneuh ureueng agam, bèk sang-sang kamoe inong tok-tok nyang salah. Hai, cukôp jai keusalahan tanyoe, cukôp jai buet tanyoe nyang peubuet lé peurumoh. Lôn peugah saboh ceurita. Sabab meunyoe kreueh peurumoh keu uroe nyoe, peurumoh Saidina Umar kok kreueh. Na sidroe aneuk muda ijak bak rumoh Saidina Umar. "Assalamualaikum ya Umar." Saidina Umar hana geuseuôt. Ia aneuk muda nyan ipeuduek geulinyueng bak pintoe rumoh Saidina Umar. Teunyata Saidina Umar teungoh ipaké lé peurumoh. Teungoh geukheun barangkapeue lé peurumoh, tapi hana geuseuôt, meusikrek hana geuseuôt. Dudoe geuteupeue na aneuk muda ikeue rumoh, geuteubiet Saidina Umar buka pintoe. "Ya fata, wahai anak muda, ada apa? Peue na pakat neuk?" "Umar, lôn neuk jak bak droeneuh Umar, lôn neuk jak curhat teuntang peurumoh lôn Umar. Teuma pakon hana tapeugah, han lôn teujeuet peugah lé Umar. Teunyata peurumoh droeneuh leubeh brat peurumoh lôn." Geuseuôt Saidina Umar, "Wahai anak muda, geutanyoe ureuëng agam, geutanyoe lakoe payah mundur satu langkah, beutasadari le that-that keuwajiban nyang ipeubuet lé lakoe ka ipeubuet lé peurumoh. Tabeudôh éh, makanan ka masak, bajée ka lheueh gosok, bajée ka lheueh irah, makanan aneuk tanyoe ka lheueh ibi, ié susu aneuk tanyoe ibi lé peurumoh, nyang keujeuet tanyoe lakoe payah mundur. Bék peusabe puk ngon awak paneuk akai." Nyan kon bahasa lôn, cilok lam kitab Jawa ke, ina perempuan pendek akal geupeugah. Nyang keujeuet tanyoe agam mundur, meunyo hana mundur, hai mita peurumoh, 10 boh peurumoh, mandum salah peurumoh. Peugah lé hana paih sagai rang pintoe droe aku. Kon pintoe hana paih, kon rang pintoe inggeng, pane pintoe, pane rang salah. Ka jeuet saboh rang salah, ubena rang, mandum rang salah, nyoe pintoe bak meuruboh ka ibot. Geutanyoe agam, hék-hék tanyoe lakoe na bataih hék. Tabeudôh éh beungoh tapajoh bu tajak meuutoh, poh 10 ka ibi ié bak utoh. Poh 12 ibloe bu cot uroe, seumayang leuhô tamong keureuja, i teungoh peuet ka ibloe ié bak utoh, awak nyoe rumoh soe bloe ié? Ié kulah jeuhak rumoh. Saboh. Nyang keudua, hék tanyoe na pat piôh hék. Lakoe ureuëng guru kantô, geuwoe keureuja poh 3 ho geujak geutamong lam kama teungeut meugroe-groe. Awak nyoe na rumpok éh, hana teungku. Pajan kuteupeue tanyoe lheueh kumeukawen kuteupeue. Geubeudôh éh suboh peurumoh tanyoe nyoe kupeugah bacut nan teupeue. Geubeudôh éh beungoh peurumoh tanyoe hana geuéh lé teungku, keucuali sibiek peurumoh beuo. Geubeudôh éh beungoh hana geuéh lé, déh doh, déh doh bak dapu nyoe bukon. Geucok kosmos, geutagun bu, geubuka keulokas, na boh labu Jeupang, tajeupang keubah. Geutek-tek, geutek-tek, geucroh, hana eungkot, geu-eu boh manok, geudadar. Lheueh masak masakan, geuhidang icong meja, geubeudôh geuseumanoe aneuk jak sikula. Dit lakoe nyang tem pusok bajée aneuk jak sikula. Kon hana, dit. Dit lakoe ka magun lé kah bak kuseumanoe sinyak ilong, kuintat sikula ilong, dit. Tapi peurumoh tanyoe lheueh dihidang bu geutanyoe, beudôh tanyoe pajoh bu, lheueh pajoh bu peutak pingan soe rhah, awak jih rhah. Lheueh irhah pingan, poh teungoh 8 ipeusok bajée aneuk, ya intat sikula, iwoe ya intat sikula aneuk, isampoh abée, isampoh broh, iseumurah. Lheueh iseumurah, imanoe-manoe, ya dée ijak ka poh 11. Pudeb honda jak rumoh sikula, ya cok sinyak, sambilan cok sinyak, bloe gulée, bloe eungkot, magun pakon, iwoe cok uroe awak nyoe hana peue pajoh. Ayo. Han tamagun, 100 pép-pép. Nyoe lôn peuingat malam nyoe. Bék teubayang meukawen nyan peurumoh tukang magun kon babu ma teujok nyan. Ikei cah keu malam nyoe. Teubak hana yum sagai ureueng inong bak lakoe nyang na salah, ureueng inong sabe. Droe salah tan thèe droe. Ilong ka kuduek lam gampông teungku macam teungku peurumoh lôn. Beudoh peurumoh teungku lakoe lôn. Ti hana ileumèe nyan. Aci bék saléng meusalahkan. Beuna peungeurtian lam rumoh tangga. Hék that-that ureueng inong teungku, hék that-that teungku. Lam kitab Jawakét Jawahir, andai kata bayi lahé, ikheun lé peurumoh, "Oh, hoh, cok pulang, jeuet, hana desya." Nyoe kupeugah malam nyoe, tagun bu hana wajéb, rhah bajée hana wajéb, gosok bajée hana wajéb, ibi mom aneuk tanyoe hana wajéb. Teukeudi han item na desya hana. Nyang desya jih pat bak khadam droeneuh, pat khadam droeneuh dari ujong ôk nyang itam sampoe ujong aki ceumeukam. Contoh, contoh, meuseu, ihôi lé lakoe droeneuh, "Ho teuh mak, inan lôn ayah, peue tapeugét lôn crôh eungkôt, tajak keunoe tabeuet ôk putéh, wajéb ba kompor-kompor lam kama beuet ôk putéh." Hai ho teuh peue tapeugét teungoh sampoh broh, tagosok luweue ilée, jeuet kheun ayah siat treuk han desya. Tapi meunyoe meunyangkot ngon tuboh lakoe, han jeuet kheun di ateueh. Peulom cupet mun, nyan cupet mun contoh, peulom cupet-cupet laén. Meu'ah cakap lôn gah geuwoe lakoe, droeneuh berpaling daripada ketiduran, neubalek keudeh keue, han neupeureumeun lakoe walaupun, aduh, ayah, cit lagèe ié ku. Ju kueh, ku na uroe, dosa neuh. Pajan droeneuh geupiôh laknat malaikat, na nyang peugah sampoe singoh beungoh, na nyang peugah sampoe lakèe meu'ah bak lakoe. Nyang keu jeuet saléng peungeurtian, saléng meumaklumi ka jeuet. Abu, mak, ilôn kok seunang mak peureunah lôn duek bak dayah, kok bahagia lôn. Pakon? Hana manja that kamoe dayah, hana meucéh pajoh bu bak lam glah nyoe, lam pingan nyoe, hana meucéh lam pingan nyoe. Ladôm lam lakoe beupingan nyoe. Peuduek pingan plastik ka pike lôn sambai goreng. Cok glah jih. Pingan nyang na tapak kuda bak glah meutuléh mama papa. Dan i kamoe teungku meupajoh bu i rumoh hana ibeuet ié lé mak aneuk miet, ngon ié aqua nyoe jadeh jeuhak. Ladôm lakoe hana beukaboh ié rhah jaroe, beuboh glah. Allah ya Karim. Beutamaklum, tabeudôh éh beungoh peurumoh hana imagun bèk tapeurhop, beudôh magun keudroe. Nyang keu jeuet lôn kok bangga mak peureunah lôn duek lam dayah. Kubeudôh éh beungoh ma aneuk miet hék kuteupue, hék ngon sinyak, kutem tagun keudroe ku, lakoe droe item. Soh-soh keudeh. Meukawen lom. Yo. Jameun geujok teungku lé mak han tem, cok lima ngah. Inong lé bosoh, puam lé peuduek beuleugoe. Payah peugah kon, nyang keu jeuet nyoe Abu kon lôn peusalah droeneuh. Lôn bagi peungalaman. Peujeuet rumoh tangga sabe-sabe krek krok, krek krok, krek krok, krek krok, krok krek krok, krek pakon. Gara-gara hana peungeurti, idroeneuh pih beupeungeurtian lakoe geuwoe hék bèk nak tumpang keuieng keumah neuh. Pat woe. Bak keudè Sidin, Sidin teuh. Adék ureueng baka, ureueng baka teuh. Adoe buah Leman, Leman teuh, Leman ma keuh. Bèk nak tanyong nyan. Droeneuh teuguwoe lakoe tugaih droeneuh peutanyong, "Ayah peue ék neuh?" Peue lôn peugöt jus wortel. Hana peue tapeugöt ié teh tarék. Beudôh jak u dapu peugöt, trok u dapu meutingat peurumoh kiban teh tarék. Teh tarék. Teh tarék. Cok bubôk teh, peuduek lam iriek. Boh saka, cok taloe ikat, tarék teuh. Nyan ban-ban bangai peurumoh. Nyang keu jeuet mak meutuwah nak bèk karu ngon lakoe, beuna saléng peungeurti. Ka lôn woe bak sot nyan cukup panyang ka bah lakoe. Lôn teupeue, lôn teupeue, rata gampông problem nyang paleng brat meuyeuh ngon lakoe. Nyang meusapak ngon lakoe lagèe tikoh ngon mie. Ban-ban lagèe abang. Meunyoe kamoe teungku ban mungken abi, ya mi. Nyan meunyoe rubah lam kidée buet pisang kulét pisang gob. Ka boh kulét pisang mata meukeulagak ulée. Rubah u peurumoh lôn. Cok kulét pisang. "Dek, bangun, Dek." Na aneuk meulhèe boh jak keunan keudè, keudè keumala beulanja. Pok rubah, "Itah ko bangai, ka beudôh ju kon." Wah, bak that mak meutuwah. Nyang keulhèe, ya. Nyang peurtama, nikmat lahé Nabi mempersatu, nyang keudua, nikmat lahé Nabi hebat tanyoe ureueng inong beureukat Rasulullah. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong hana hareuga, ureueng inong hana yum. Ngon keurupuek meuhayum keurupuek, aneuk inong teulahé ipoh, teumasok Saidina Umar nyang poh aneuk inong. Saidina Umar begitu geuteupeue aneuk inong ka rayeuk, aneuk geuh inong geuba u likot moh geukueh uruek, geukueh, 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 hingga geucok aneuk geusumpom geutanom, nyan ban keujam. Uroe nyoe hebat ureueng inong beureukat Rasulullah, neupeujuangkan lé Rasulullah hingga ureueng inong begitu hebat. Ureueng inong nyang na i gampông Tueng Pudeng nyoe na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Makna cinta keu Nabi kon peugah bak babah sayang dan cinta. Akan tetapi, "Man ahabba syai'a kasura dzikruh." Cit barangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Lôn tanyong, na tom neuseubut nama Muhammad? Na tom neumeuseulaweuet? Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Alhamdulillah na sidroe. Laén ho? Pakon beu-o seulaweuet alasan le that-that mak lôn peugah bak droeneuh. Cit barangkasoe nyang meuseulaweuet keu Nabi siuroe 1000 goe han geupeumaté ureueng nyan meunyoe gohlom deuh syeuruga keu ureueng nyan. Cit barangkasoe teuh meuseulaweuet geupeumudah sigala urusan lé Allah. Seulaweuet leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong. Teungoh magun, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Teungoh neumagun. Teungoh neugosok ija. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Ija meugosok, seulaweuet meurumpok. Sira neuéh malam di sampéng lakoe, droe meuseulaweuet lakoe teungeut. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Dua goe meuseulaweuet, neu-eu sampéng pansan deungon meuseulaweuet. Pasoe sinyak lam ayôn, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, salam alaika." Sinyak teungeut lakoe meugroe-groe. Hai tem teungeut lakoe, ayôn lakoe sigoe. Mat bak gaki, "Oh Saeba, oh Saeba, oh Saeba." Neuéh laju. Insya Allah. Nyang ka jeuet beu le seulaweuet nan deungoe mi. Nyang keulhèe, nikmat lahé Nabi Muhammad membawa agama yang murni, yakni Islam sebagai agama. Nabi Muhammad memperjuangkan Islam begitu luar biasa. Nabi Muhammad lahir di Makkah, Nabi Muhammad hijrah ke Madinah dalam visi dan misi dakwah. Pajan Nabi neupiôh dakwah? Ya, ramé ureuëng peugah lam dakwah lahé Nabi. Lôn malam nyoe lôn peugah detik-detik wafeuet Rasulullah. Pajan Nabi neupiôh dakwah, barô hana dakwah lé hingga ajal menjemputnya. Treun ayat yang terakhir yaitu, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan. Allah ridha Islam sebagai agama. Watée Nabi neutueng ayat nyan, Nabi leumoh karena Nabi han sanggob neutueng ayat nyan hingga Nabi neumeusadeue bak unta. Maka bak watée nyan neukheun lé Jibril, "Muhammad, tatueng ayat nyoe Muhammad, tapeugah bak sahabat Muhammad bahwa agama ka sempurna, nikmat geujok piôh muprang Muhammad." Maka Nabi neucok ayat nyan neupeusapat ubena para sahabat. Wahai sahabat-sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa ban mantong lôn tueng ayat lewat Jibril, di mana lam ayat nyoe geupeugah, bak uroe nyoe agama tanyoe ka sempurna, nikmat geujok lé Allah, Allah ka ridha Islam sebagai agama. Meunyoe meunan hai sahabat lôn, cok pideueng, cok tombak, cok panah kubah, cok unta ikat bak saboh teumpat, cok kuda kubah bak saboh teumpat. Perjuangan selesai, Islam sudah pada puncaknya. Watée Nabi neupeugah lagée nyan, ubena para sahabat seunang, ubena para sahabat geumbira. Pakon? Islam sudah jaya. Pakon? Islam sudah pada puncaknya. Akan tetapi, na sidroe sahabat yang berlinang air mata. Sahabat tersebut umurnya sudah tua, pikirannya lebih tua. Siapa? Itulah Abu Bakar. Abu Bakar dari hadapan Rasulullah neuplueng keudeh u rumoh, neuklik Abu Bakar. Suara tangisan Abu Bakar terdengar oleh sahabat yang lain. Ubena sahabat laén neuplueng neujak bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, kenapa dirimu bersedih? Bukankah hari ini hari paling gembira? Bukankah hari ini hari paling bahagia bagi kita?" Abu Bakar menjawab, "Wahai sahabat-sahabatku sekalian, di balik perkataan Rasulullah tersimpan dua rahasia di benak batinku. Yang pertama, Nabi mengatakan, perjuangan selesai, itu tandanya akan ada kelompok-kelompok lain yang akan berkomentar tentang Islam. Yang kedua, yang membuat diri ini menangis, wahai sahabatku, Nabi mengatakan itu ayat terakhir, sama dengan ayat itu menjadi tanda, menjadi isyarah tanda wafatnya Rasulullah." Barô ubena sahabat teuduek tahe teumongong dan geuklik. Hana treb trok Nabi, "Pakon taklik sahabat lôn?" "Ya Rasulullah, peue beutôi ya Rasulullah nyoe ayat tanda perpisahan kamoe ngon droen ya Rasul?" "Wahai sahabat lôn banmandum, Meunyoe memang tugaih lôn sebagai rasul ka selesai, maka lôn akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Hana treb bak nyan mak meutuwah ureuëng syik lôn, Nabi tanyoe sakét leubeh kureueng 18 uroe. Sakét Nabi kan terbaring hana beudôh-beudôh. Sakét Nabi hanya sekedar demam-demam biasa. Nyang brat sakét Nabi hingga han ék neuteubiet. Bak uroe Senin 12 Rabiul Awal, uroe keu-18 uroe Nabi sakét. Lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah, neukheun lé Abu Bakar, "Ya Bilal, pakon Rasulullah hana hadir?" Geuplueng Bilal geujak bak rumoh Nabi, geubuka pintoe rumoh Nabi, geukalon Nabi tanyoe ka terbaring begitu lemas tak berdaya. Neukheun lé Nabi, "Wahai Bilal," nyoe teuh lôn peugah mak neureunungkan, seakan-akan bayangan droe terbayang na Nabi. Neukheun lé Nabi, "Wahai Bilal, tariwang lé gata keudeh u masjid Bilal. Tapeugah bak Abu Bakar, tayue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn bak Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal. Lôn leumoh Bilal, lôn leumoh Bilal." Neuplueng Bilal deungon neuklik, "Ya Abu Bakar, Rasulullah keusakitan, Rasulullah sakét neuh, neuamanah bak lôn yue dong imum bak droeneuh." Watée geuteupeue lé Abu Bakar Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah hingga pingsan. Watée pingsan Abu Bakar, karu lam masjid, deuh deungoe su bak rumoh Nabi. Nabi geutanyoe lam sakét, Nabi geutanyoe han ék neubeudôh lé, tapi teuingat neuh untuk menyelamatkan salat berjamaah, sama dengan ini menjadi satu tanda bahwa jamaah itu penting. Nabi ka sakét han ék neubeudôh, neumat lé Ali lé Fadl, Nabi neuba u masjid untuk jadi imam subuh nyang terakhir. Lheueh Nabi neudong imum neubalek keu ucong sahabat, neudeungoe beugét mak meutuwah. Wahai sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe uroe Senin 12 Rabiul Awal adalah uroe nyoe uroe lahé lôn, dan ulôn akan berpisah ngon gata uroe nyoe untuk selama-lamanya. Bandum sahabat nurok ie mata bersedih. Akhirnya Nabi neupuwoe keudeh u rumoh. Tiba-tiba lam watée duha, bahasa geutanyoe, lam jeuem poh 9, na ureuëng trok u rumoh Nabi neuthok-thok pintoe rumoh. "Assalamualaikum ya ahlu baitin nubuwah." Neuseuôt saleuem Nabi, "Fatimah, tabuka pintoe neuk jak jamé istimewa neuk jak bak ayah uroe nyoe." Neubeudôh Fatimah neubuka pintoe. Watée kutika neubuka pintoe lé Tuan Fatimah, neukalon sosok aneuëk muda nyang teudong ikeue pintoe rumoh Nabi, hana meuné sijuek datang keupada Fatimah, meukhot-khot tuboh Fatimah, duroh ubena bulée teurasa bak tuboh Fatimah, seakan-akan putôh tuleueng ngon tuleueng, leukang asoe ngon asoe, dub nan teumakot Tuan Fatimah, maka neuplueng, "Ayah, han lôn teujeuet yue tamong ayah, aléh pakon lôn kalon aneuëk muda nyan teumasa teutakot di lôn, meukhot-khot lôn ayah." "Aneuëk lôn, bék gata plueng neuk bak aneuëk muda nyan. Beurangkaho tajak di ujong peurjalanan keuhidupan kita beujumpa dengannya. Anak muda itu yang memisahkan kesenangan dunia, anak muda itu nak yang memisahkan ayah dengan dirimu. Dialah malaikat Izrail." Watée geuteupeue lé Fatimah nyan malek mawöt meukhot-khot Fatimah, neuklik leupah raya Fatimah. Singkat cerita, lôn koh-koh, neubeudôh malaikat Izrail neuduek bak ulée Rasulullah. "Ya Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jeumput gata, akan teutapi han lôn jeumput ilée Muhammad, lôn tanyong bak gata Muhammad, na idhin Muhammad?" "Wahai malaikat Izrail, terbuka pintu izin selebar-lebarnya kalau memang ini perintah Allah. Akan tetapi yang memberatkan batin ini bukan tak mau menghadap Allah, yang memberatkan batin ini terpisah dengan umat yang kucintai." Ka trok malek mawöt ikeue hadapan Nabi, Nabi mantong han geutem karena cinta kepada tanyoe umat. Sayang kepada tanyoe umat. Hingga neuseuôt lé Muhammad, nabi-nabi awai Muhammad han jeuet tamong syeuruga meunyoe gata gohlom dalam syeuruga. Umat-umat nabi awai han jeuet tamong syeuruga meunyoe umat gata Muhammad gohlom na lam syeuruga. Barô teurasa lega Nabi, seunyum Nabi. Trok malaikat Jibril neuduek blah uneuen. Ie mata Nabi teungoh ro meuleng-leng, geutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon taklik, peue han tatem meubisah ngon donya nyoe? Peue mantong cinta keu donya?" "Jibril, ie mata lôn ro Jibril kon keu ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril kon keu ie mata lôn meupisah ngon donya, tapi ie mata lôn ro, ie mata meupisah ngon umat, paki umat lôn." Mak meutuwah, geuseuôt lé Nabi demikian rupa, kemudian neuduek malaikat Izrail neulakée idin neucok roh Nabi. Roh dari aneuk aki teutrok bak mata kaki, geukheun lé Nabi, "Izrail, tapiôh siat sakét, Izrail." Dudoe geugrak nyawöng Nabi trok bak teuôt, "Izrail, tapiôh sakét." Begitu trok pusat, "Izrail, tapiôh, tapiôh sakét that-that tuboh lôn." "Jibril, hana sakét laén, Jibril, sakét that cabut roh." Jibril geu-eu ho laén geukheun, "Jibril, pakon tapaleng muka Jibril, han ta-eu cong lôn?" "Muhammad, han sanggob lôn kalon gata, Muhammad." Geuseuôt lé Izrail, "Muhammad, 70 boh keusakitan nyang na bak sakratul maut ka geupinah lé Allah, hana bak tuboh gata, Muhammad. Na 70 goe teuk sakét ka geupinah, Muhammad. Umat gata irasa ata nyan, Muhammad." Langsong Nabi, nyawöng ka na bak pusat, Nabi geumeudoa, "Ya Allah, keusakitan sakratul maut nyang dirasakan lé umat lôn, ya Allah, bék irasa ata nyan lé umat lôn. Neupeuduek bak lôn, ya Allah, neupeuduek bak lôn." Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe abang meutuwah, keuneuk wafeuet nyawöng ka bak pusat, mantong geumeudoa geutanyoe umat, mantong teuingat keupada geutanyoe umat. "Ya Allah, bék neupeusakét umat lôn, ya Allah. Bék neupeusakét sakratul maut umat lôn, ya Allah. Neupeuduek bak lôn, ya Allah." Itu cintanya Nabi kepada kita umat. Coba taseumiké malam nyoe, dubna na cinta tanyoe kepada Rasulullah. Dubna na sayang tanyoe kepada Rasulullah. Nabi neuwoe bak Allah mak meutuwah bak uroe Senin 12 Rabiul Awal. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbeng, bungong ban layée hana soe thée ka malang. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet, lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bang. Bandum sahabat dum ka tahe, sare neurok ie mata, langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya, tamong Fatimah Nabi neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein sampoh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa, Rasulullah neutinggai donya. Nabi ka leupah neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat neuwoe bak Allah, bak tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, ureuëng nyoe mandum ka pih leupah neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak ulama akhir zaman. Sama deungon ureuëng nyoe Islam na bak pandangan mata tanyoe. Lôn tanyong neuseuôt beuraya. Islam nyang na bak geutanyoe malam nyoe, nyang na di gampông Tong Pudeng, nyoe Islam nyang na bak geutanyoe, nyoe Islam nyang Nabi peujuang jameun. Islam nyang na bak geutanyoe, nyoe amanah nyang Rasulullah keubah. Meunyoe memang neuanggap beutôi nyoe amanah Rasulullah, dikala tanyoe peumeuluk Islam, han tatem kaji lé teuntang Islam, dikala tanyoe peumeuluk Islam, hana cinta lé keupada Islam, dikala le ureuëng-ureuëng nyang hina Islam, tapi umat Islam han geutem bantu, kira-kira Nabi bersedih atau tidak? Nyoe keuh nyang lôn peugah bunoe. Ék meumada cinta keu Nabi tok bak khanduri maulid. Meusapat ureuëng beugitu banyak di meunasah-meunasah. Sedangkan jamaah nyang Nabi keubah tahan tanda peureumeun. Jamaah itu sunnah Rasulullah. Nabi geuatô jamaah nyan beuna. Lam peuperangan geuatô jamaah hingga na hadis, hadis Hamim. Hadis Hamim artinya keinginan Nabi nyang hana terwujudkan. Andai kata lôn jak bak rumoh-rumoh, na lakoe-lakoe nyang hana jamaah, adak jeuet rumoh nyan lôn tôt. Na meuri jamaah tanyoe ramé duek di khanduri maulud. Na ramé ureuëng jak beuet duek khanduri maulud. Karena hakikat cinta Rasul, cinta kepada agama yang ditinggalkan Rasulullah. Nyoe malam nyoe, cara peuudeb agama, agama nyoe amanah Nabi, amanah Rasulullah. Tajaga agama hanya satu konsep, bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan beuet keuh Islam akan jaya. Malam nyoe, neuakui ataupun tidak, Islam sudah mulai mundur. Hadis Nabi, "Sayati ala ummati zamanon la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn Islam hanya pada KTP. Islam hanya tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Nyoe malam nyoe ubé nyang trok keunoe bandum bak KTP Islam, tapi KTP-nya Islam, perilakunya kayak-kayak sifat Yahudi. KTP-nya Islam, tapi sikapnya bukan Islam. KTP-nya Islam, tapi mereka tak paham hukum Islam. Nyoe bukan? Kok beujaweueb main judi uroe nyoe? Islam? KTP Islam? Chip di uroe. Tare awak weng chip. Nyoe nyang jak keunoe nyang na weng-weng chip deungoe siat. "Man la'iba min nardashir faka'annama sabaga yadahu fil lahmil khinzir." Cit beurangkasoe nyang maén judi, saban cit lagée icok jaroe diculop lam asoe bui. Imam Nawawi geupeusaban ureuëng maén judi ngon ureuëng pajoh sie bui saban. Ho rot saban, rot saban-saban hareuem, judi hareuem, bui hareuem. Sama deungon geutanyoe uroe nyoe tapajoh sie bui tieb malam, tieb malam, tieb malam. Nyang keudua, teungoh neumaén judi, tiba-tiba na azan, neubeudôh neujak seumbahyang. Lam kitab tafsir Ibnu Katsir dijelaskan, "Masalul ladzi yal'abu bin nardi summa yaqumu fayusalli, masalul ladzi yatawadda'u minal qaihi wa damil khinzir." Misel-misel ureuëng maén judi. Teungoh geumaén judi, summa yaqumu fayusalli, geubeudôh geujak seumayang, gohlom geutaubat, nyan saban cit geumeuwudhu ngon darah bui, ngon nanoh bui. Nyan neupudeb kran, neumeuwudhu, ie kran nyang itreun nyan kon ie, saban, geupeusaban lagée darah bui, lagée nanoh bui. Nyoe hadih teungku. Hai abang lôn, nyang weng-weng chip kalon keunoe sigoe. Mak tanyoe lam kubu, yah tanyoe lam kubu kon ureuëng taát that mak tanyoe. Kon ureuëng taát that yah tanyoe. Lam kubu mak tanyoe buhuek ngon dosa. Lam kubu yah tanyoe buhuek ngon dosa. Tieb malam Jumat geuwoe u rumoh geujak lakée pahala bak aneuk. Malam Jumat roh geuwoe u rumoh, na nyang peugah geudong bak kubu deuh rumoh, na nyang peugah geuwoe langsong bak rumoh. Lheueh meugreb, lheueh azan meugreb geudong bak pintoe rumoh, geuharapkan doa dikirém lé aneuk. Abang meutuwah, adak meudeh jatah neubloe saboh bé 70 ribée. Neubloe sumen meudua boh sak. Tulông neucok sumen nyan neuwakaf, ya Allah, neupeutrok pahala keu mak ngon ayah lôn. Sejarah membuktikan, Teungku, Aceh that jai ureuëng maén judi. Gohlom na nyang kaya bak judi, abang lôn, gohlom. Hana sadar Honda korban. Ban-ban nyoe keujadian di Aceh. Aneuk woe u rumoh lakée péng chip bak mak, hana péng, ngon cabeueng keundong ipoh mak, di Aceh keujadian. Alah na ureuëng gampông nyang mantu man maté ma ipoh. Ini seumiké siat abang lôn. Donya siat aduen meutuwah, dunia di ambang pintoe kiamat. Geutanyoe teungoh taudeb lam masa fitnah-fitnah Dajjal. Fitnah Dajjal bermunculan, hana patéh neukalon malam nyoe lôn buktikan. Arab Saudi, negeri lahirnya Rasulullah, Makkah Al-Mukarramah, negeri yang paling suci. Begitu baroesa selesai jadi zona hijau, ka bebas hana Covid, langsung diadakan konser dan main-main judi, mabuk-mabuk hari ini di Arab. Peue tanda nyan? Wallahu a'lam. Saboh treuk. Nabi pernah geupeugah lam saboh hadis. Walaupun lôn hana hafai matan, meunoe muphom jih. Akan trok saboh uroe singoh, kelompok-kelompok berjubah putih. Dialah yang akan menghancurkan negara yang paling kuasa. Uroe nyoe ka na kelompok nyan. Peue nyoe ata Nabi peugah yang merebut Taliban di Afghanistan? Yang melumpuhkan Amerika hari ini, kelompok Taliban. Meunyoe memang beutôi nyan nyang Nabi peugah, dikhawatirkan dalam kelompok Taliban itu akan ada Imam Mahdi. Kalau memang Imam Mahdi sudah ada hari ini, tunggu apa lagi kita hari ini? Tanda kiamat ka deuh, Teungku. Aceh uroe nyoe ka lagée Jakarta, Teungku. Kalon Aceh Timu lam padub uroe nyoe viral bak media sosial. Ada satu kafe nyang meusapat inan agam, konser ikot ka joget-joget. Ci bayangkan Aceh, Teungku, Aceh, Aceh, Serambi Mekah. Berapa banyak anak-anak Aceh yang main-main TikTok, joget-joget inan agam, uem-uem, berapa banyak di Aceh? Tanda apakah itu? Hana teubleuet mata dalam. Dumnoe bala geujok lé Allah, tsunami geujok lé Allah, gempa geujok lé Allah, Covid hana puléh-puléh di Aceh. Kon bala nyan. Beugeugulong bumoe lé Allah geulipat-lipat, barô sadar. Sadar ureuëng syik lôn. That jai ureuëng hana seumayang uroe nyoe. That jai ureuëng hana puasa. Apakah itu bukan murka Allah? Tanyoe hidayah kamoe, hidayah baca wa qul ja, wa qul ja'al haqqu, ya Allah, neupeujiôh bala. I ureuëng droeneuh neuundang bala. Duek keudè kupi, weng chip, seumayang tan ngon luweue puntong. Tiep uroe Minggu pupeng-pupeng aneuk gob bak jalan. Sadarilah abang lôn, bukan bermakna lôn benci keu droe, tidak. Tidak, Teungku meutuah. Sadarilah dan insafilah, tidak ada yang menyelamatkanmu selain ilmu bil amal dan iman yang kau bawa di akhirat. 10 jaroe ateueh ulée, lôn mohon lôn gadée. Hana laén cara peuudeb agama, meulainkan deungon beuet. Ho aneuk muda gampông Tueng Kudeng, meunyoe uroe nyoe neupeugah cinta neuh keu Muhammad, neutem hias-hias nyoe, tapi meunyoe droeneuh aneuk muda hana tem ék beuet, dub seumangat neugotong royong, hana tem ék beuet, sama deungon droeneuh pendusta agama. Lôn ulang lhée goe, beumeulabang lam ulée. Meunyoe uroe nyoe neutem gotong royong, neutem peugét lagée nyoe karena cinta keu Nabi, tapi beuet hana tem jak, itu cinta bohong. Neuingat abah lôn. Mak, agama ka mundur, mak. Jameun ubit-ubit lôn rata meulasah malam Jumat udeb syiar Idalaé meudike. Nyoe bukon, mi? Uroe nyoe na mantong, mi? Jameun di meulasah malam Jumat. Ar-Rahmanu jalla jalla, luhur Rahimu jalla jalla. Gampông blah deh, Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna. Rata meulasah. Uroe nyoe na. Hana. Jameun aneuk muda item azan, malam nyoe tiseuôt. Nyoe meulasah, ya azan ureuëng tuha apa aneuk muda? Ot saat nyoe Isya mata ureuëng tuha. Saat nyoe Isya man lagak su sagai. Ureuëng tuha azan, beudôh syiar agama. Oke, pak aneuk muda uroe nyoe hai tem azan lé. Teukeudi ureuëng tuha nyoe meusigoe meuninggai lam siuroe soe azan. Sigoe ubena ureuëng tuha ya azan, azan, mandum keumah meuninggai mandum. Tinggai nyang muda-muda nyoe item azan. Han. Maka malam nyoe amanah lôn sipue, amanah lôn sipue. Neukeubah keu aneuk neuh nyang hai tem mita tem maté droeneuh. Dubnoe umu lôn gohlom peunah teukalon ngon mata ulée lôn sidroe aneuk lheueh meuninggai mak, meuninggai yah, ibungkôh bajée ijak u dayah. Peubuet neuk u dayah, mak ngon yah lôn hana geupeunoh lôn agama, bah kujak u dayah, tidak. Nyang le peutrak bungkôh bajée ijak Malaysia mita péng. Jak jok aneuk u dayah, Teungku. Hana laén nyang peuseulamat droeneuh. Doa aneuk nyang saleh, ileumé manfaat, seudeukah jariah. Nyoe lhée macam nyang peuseulamat droeneuh deungon dua bak Allah. Uroe nyoe na kidée, innalillahi, meupintoe kidée hai tamong lam kubu. Uroe nyoe na pangkat jabatan, innalillahi, pangkatnya hana ilot lam kubu. Uroe nyoe na blang luwah, innalillahi, blangnya hana ijak lam kubu. Uroe nyoe han meurumpok jak beuet, sibok bak meukat. Ya geutôb kidée, kana gét lagot, han meurumpok ék beuet, tem maté kidée nyan hana teutat. Han meurumpok ék beuet, hék that jak u blang, innalillahi, blang hana ipeungon droe. Han meurumpok ék beuet kana beungoh jak kantô seupôt woe kantô. Malam hék pengen bobok, teuh maté neuh, kantô nyan hana peungon. Nyang peungon droeneuh seudeukah jariah. Na nyang meuseudeukah hana peungon, hana meuseudeukah sapeue tan. Nyang keudua putra, ileumèe manfaat, na neujak beuet bahagia, hana neujak beuet sapeue tan. Nyang keulhèe saboh teuk doa aneuk soleh, na neujak jok beuet aneuk ka keuh na, hana ka keuh tan. Uroe nyoe diek ureueng jok beuet pakon awak jak beuet hana masa depan. Awak jak kuliah hana masa depan, cok masa depan. Ka lheueh keureuja, ka abéh kuliah, ka 15 thôn teupeu mantong bakti, ya keuh nyan masa depan bakti. Alhamdulillah, teungku si kakak ka lheueh kuliah. Kakak bak Akper. Inoe pat keureuja, ibakti inan bak rumoh sakét Syafi'i nyan. Pak gaji, hai bakti, pak gaji. Meunyoe na tatamong-tamong tapeugawée, keunan ijok. Tatôb-tôb tagob na ibu peugawée hana geutamong YouTube ata nyoe, na tajak, na YouTube, na sapeue tan. Hina keudeh ureueng beuet, pakon hana masa depan. Hai, muphom droe masa depan péng kan? Neudeungoe lôn peugah sikrek meunan nyoe. Ureueng jak kuliah meusunggoh-sunggoh akan jeuet peugawée neugri. Ureueng jak beuet meusunggoh-sunggoh malém akan jeuet peugawée Allah. Pat beda peugawée neugri ngon peugawée Allah? Peugawée neugri watée buleuen meudum gaji, peugawée Allah watée buleuen hana meudum tapi dum. Neuteu'oh beda? Peugawée neugri meudum gaji, peugawée Allah hana meudum tapi dum. Lôn seundiri ata nyan hana muphom, pajan muphom lawét nyoe. Lam padum-padum thon nyoe, asai nama keu buleuen mulod nyan ka muphom. Hai nyoe hai. Teuh lagée bukla meulaboh lam baroe Nagan Raya, malam nyoe di sinoe kan, teungoh beungoh bak rumoh sikula. Nyang keuh hana masa depan tu, Pak. Hana masa depan, Pak. Tajak tiep-tiep malam lah, hana masa depan. Hai, tiep-tiep malam, ibi sapa meunan kan? Ha, dah sapa-sapa, dah kali-kali ju kan? Lam sibuleuen 30 malam, mulod 4 buleuen, simalam padub, neukali siat. Dah na jana patok seudeukah, hantom pernah patok seudeukah pih. Nyoe neuboh dunoe hana duek ya ibi-ibi. Kadang meusti tapatok 2 juta, kadang nak abi 5 juta aku, ha. Ha. Maka jih lôn hana patok-patok seudeukah lôn. Duek ya ibi-ibi. Meusti kok patok 1 juta, kadang nak ibi peuet, udah patok-patok. Ka ibi-ibi, ha ibi-ibi, beugabot. Ka ibi-ibi tu. Ka ibi-ibi, ha ibi-ibi, ya benar tu. Ha, gampang kan? Hana patok-patok. Dah lôn hantom pike keu seudeukah lôn. Pakon kali pike, pike tiap pike lôn. Nyang keujeuet mak meutuwah beudingat haba ureueng jameun, bu beuleu-leu eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatôn. Mak, peugah haba batin malam nyoe siat, 5 menit. Udeb i donya hanya 63 tahun. Tamita donya mulai phon umu 25 thon takeureuja. Tateubiet u Beureunon teubeungoh tameukat, tameukat, tameukat sampai seupôt. Dari umu 20 thon malam nyoe ka 50 thon. 30 thon ka tameukat di keudè Beureunon hana tapiôh-piôh. Na reuncana piôh, jawaban hana. Adak meudeh kon ka seb, tinggai udeb 13 thon treuk. Teubak udeb lam donya 63 thon, tapi hana ureueng piôh. Pajan geupiôh mita donya, maté lagèe. Neubayang teuk, meudum donya udeb 63 thon, tiep uroe tamita beungoh seupôt han item seb, peulom akhirat nyang udeb seulama-lama. Ék seb tajak beuet sigoe minggu sigoe, han seb. Ék seb tameuseudeukah 2000 sigoe Jumat, han seb. Ék seb taharap-harap doa aneuk saleh, tapi aneuk hana saleh, han seb teungku. Nyoe amanah lôn nyang teurakhir. Watèe droeneuh neuwoe bak Allah akan merasakan kebahagiaannya. Trok lam kubu, seudeukah meungalir, uroe nyoe na neuwakaf balè beuet, tiep malam ureueng ék beuet ilé, pahala lam kubu adem lupi. Alèh nyan droeneuh na neujak beuet, pahala jak beuet ilé, na neujok aneuk bak dayah, tiep malam Jumat ibaca Yasin ikirém pahala keu droeneuh, bahagia nyaman lam kubu. Tapi ci bayangkan aneuk nyang takeubah kon aneuk nyang muphom agama, ék ibaca Yasin mak hana. Umi kon dusta lôn peugah. Ban-ban nyoe keujadian meunyoe na sekitar 3 buleuen nyang ka u likot. Meuninggai sidroe mak i rumoh sakét Banda Aceh. Lheueh meuninggai mak iklik, lam iklik nyan iteupeung, iteumeung weng syip. Lam iklik. Geupuwoe jeunazah mak u rumoh, beudôh ureueng gampông, beuet Yasin sigoe sapo i sampéng jeunazah, ijih iteumeung weng syip. Anak itu yang kita banggakan. Mak, malam nyoe neuwoe u rumoh. Neupeugah-peugah ngon ayah. Ayah, tanyoe ka tuha dua dah, ayah. Teukeudi meuninggai tanyoe dua, si abang ngon si kakak, ék jeuet keu tutu tanyoe dua tamong syeuruga? Ci kalon aneuk droen nyang na i rumoh. Ék jeuet keu seubab ngon aneuk nyan tamong syeuruga? Peue jeuet keu seubab ngon aneuk nyan tamong neuraka? Nyan neupike keudroe, neujaweueb keudroe. Maka mak meutuwah, tidak ada lain yang mampu menyelamatkan kita melainkan ilmu, amal, dan doa anak yang soleh. Mudah-mudahan bak malam nyang mulia nyoe na manfaat keu pribadi lôn dan geutanyoe banmandum. Bahasa lôn tuan lam penyampaian teupeh peurasaan 10 jaroe ateueh ulée lôn tuan lakée meuáh, ka neupeumeuáh. Keusimpulan haba lôn bék sang-sang hana keusimpulan. Lam rangka peringatan Maulid beuna perubahan. Nyang peurtama, lahé Nabi mempersatu umat, droeneuh bék neumeupaké beumeusaboh keumbali. Leubeh-leubeh bék neuputôh-putôh hubungan ngon ureuëng syik. Pakon? Lam udeb payah mita peuet boh ridha, ridha Allah, ridha gurée, ridha mak ngon yah, dan ridha lakoe. Kemudian nikmat nyang keudua, ureuëng inong hebat beureukat Rasulullah, maka beuleu seulaweuet keu Rasulullah. Nikmat nyang keulhée, Islam sebagai agama. Hana agama laén paleng gét melainkan Islam. Hék that-that peujuangan Rasulullah. Meunyoe cinta keu Rasulullah, sama-sama tajaga Islam deungon beuntuk peungajian. Udeb lam donya seumeuntara, bandum tanyoe tinggai donya, nyang tapuwoe u akhirat, seudeukah jariah, ileumé manfaat, doa aneuk nyang soleh. Meunyoe meunan mak meutuwah sigoe treuk peurmohonan maaf, 10 jaroe ateueh ulée lôn lakée meuáh. Oh noe keuh mantong, usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.